Khapangni takote bukuksong o mangfli nukhe belai no khasrango o mangfli ongkha thalik tuisa sabrumni Dhananjay Tripura hatini mangfli khapangni takote bukuksong norok saimanna chini Tripura sarok tabuk turuk khe sak baithangno baniya khlainani chengui tongo eba khaba sak baithangno baniya khlainani swrungui tongo haini bagai o mangfli belai no nangkukmani tamoni hingkhe baniya khayui no chini dofa taibo kuchu kai mano chini Tripura sarok taibo kuchugui kai mano chung hapangni sebok no simi nasiklai yak karei atikheno chung baniya khlailai khe chung chini thinang no taibo pohorui mano chini dofani lukurok no taibo kuchugo kariri mano tamoni hingkhe chung saimanna hati rogo thangkhe chung kubunni dofani lukurokni simi no mui kuthungni simi chengui bremani simi chengui joto kisu no borokni aroni no chung paina nango phiyakheba tabuk atikheno turuk khai chung swrunglai khe phalnai rok bangkhe baniya khainai rok bangkhe chini Tripura sa dofa phainai salo taibo kuchuk kanai hini ang khaklayo norok bo o video no nui khago belai khono tongthokjakhana angbo tongthokjakha kola sora eba kheba thalik tuisani simi o mangfri norok bahai nangjakha nui comment khlaina tap